sa ta kha kan run kir sal deuh ding i, hi tawk ta kha in rak zohsak sal awla. Himi kha hmaisa kha hmanhmawh deuh in na rel a bang i, hi tawk kan hmuh tikah nauhak tete an si ning ka zum, kum 20 hnuai tete maw kan fala pawl te khi an kut thiam nei dan khimi RPG mu hrawng si ning ka zum maw, khimi khi keimah zumnak in ka thei lo nain an tuah ciamco i, an bawm awk nasa cu ṭhe le, hi tawk lamah drone tla an tuah rero ti kha kan thei. Cutikah yang tin si tu Kawl ralhrang pawl kha Tuluk lam ta khimi ni pingya thar an hmang i an drone pawl kha tampipi an hmang ti kan thei i, cumi te yang tin si, kanmah lam mi te kan tuar zet maw, yang vek dinhmun si an ni pingya hi ti a nung maw nung lo si, kanmah lam mi te himi ni pingya hi yang ka ti ning maw, kan ṭhathnempi ding in kan hmang, anmah vekin kan hmang thiam maw timi te khi hi tawkah kan fala pawl tete nih an tuahmi te kan hmu zarah kan tuah i na run simmi zarah kan himi thuhla, himi thawn pehpar in malte sau deuh in na run rel bet thei pei maw? Le, lungawi. Dothlengnak ah hin nunau kan tel hi a rak thupi zet. I mihrek nih cu nunau cu inn lamah um ding, rawl suang ding, tansi tuah ding, thil sawp ding, nau um ding ti hrawng khi tam sawn in an rak ruat i Pathian in in sersiam khalah mipa hrangah si ti hrawng. Cule Bible sungah tla nunau cu ziangtin um ding ti vek hrawng khin sermon tla kha ka tong pha ṭheu i kei cu ka ruah dan ah khan khatin si lo. I nunau dothlengnak a ra tuahmi hi mipa pawl lawnglawng in dothlengnak hi tuah sehla an phurmi an liang ta hi a rit zet ding i nunau in kan va bawm ve ding, kan khaisawng ve ding. Khami kha an liang par i a ritmi kha nunau khal in an bawm thei ve a si timi kha sisehla, cule Pathian in in sersiam ah khan liang pahnih ah lu pakhat nei dingin in sersiam hai i kut pahnih, ke pahnih kha kan nei cio ve. Cumi ah khal kha nunau pawl khal in hi ruahnak hi tampi a ṭha ṭha le cule zuai nei takmi tla an um i dothlengnak i a rami kan nunau pawl hi puansawptu le pakan kholtu le rawlsuangtu men kha an si lo i tete hi hitawk ah hin kan hmu thei. I tu hitawk i a kut cherry ten khi kan hupmi khi a thammi khimi kha kan langter lo, kan langter a remcang lo ruangah cherry parte thawn kan hup a si ti kha a rel duhmi si ko. Mi ah hi thiam bik aw khami kha si. Culen ka line a sia maw? Ka line ṭha. A sia duakmi tu kha keimah nih ka run lo bet sak. Oh, okay. Tu himi hi drone hi ti a tham rero tu anmah te si an bun himi hi kan nunau pahnih hi ti anmah te an bun. Cu lo dang khal an um lai kan numi. Cun a dang mipa pawl khal si thotho. Ziang a ruah nunau ka run focus ti si le cu ziang te vek in si dothlengnak ah himi nunau pawl an tel a thupi i an ṭan a thupi timi kha ka run rel duhmi si. Hitawk ah himi a kut a kai, drone a tham rero tu nute hi a mawng khalah khan a thiam bik a si himi hi, i suicide drone ah hin. Cun hitawk ah hin amah hi khoimi deuh si ti si aw, phanat rang hru deuh mi te hi, himi hi amah si thotho. Hihi drone ah amah hi mawng thiam bik kha rak si lawlaw se, khi suicide drone ah maw. Cucu si i training khalah khan kan um cio cio hai ko nan kha hihi a rak thiam bik ah cang tu tiang ah cun midang kan mipa pawl khal an train an aw himi deuh te hi si a ding i phanat rang hru deuh mi te kha thiam zet i na ti vekin kum 20 tang khan si veve. Cun a dang khal khan um i himi an kut in an tham rero mi tla khi inaga le khimi bom an tuah rero mi kha si ti. Amah te tu i nipinya khal khan hawl i a zirtu an saya pawl kan ti ding i ramleng lam in nipinya lam in rak aa phihtu cumi pawl nih an zir i anmah te tuahter ṭheh hai. Anmah te, nanmah te mission nan feh thei dingin ti rori in kha train hai mi pawl kha an si, anmah ten bom tla an tuah rero mi kha si. I curuangah thotho in ka run sawm bet duh mi cu Khimi ralkap cu an duh lo i ramleng i yang ti ding Zokhawthar le Aizawl lam le Delhi lam i a ummi kan capa pawl le kan unau mipa pawl himi te hi in rak zohsak uhla rak kir uh, annih hman an tuah thei ve i annih khal in an tuah thei ve i Pathian in sersiam tlangmi cio cio ah kut hnih an nei ve, lu pakhat ti liang pahnih karlak ah lu nei kha kan si ve cio i himi ah hin ram duhdawtnak thinlung nan thin ah a um ding i a dik lomi a do duhnak thinlung nan thinlung ah yang ti ding a ra um ve nak ding hrang khal ah hin tampi kan beisei i rak kir sal uhla timi te khal ka run rel duh i cu vek thotho in pakhat te ka run peh duh i MJ lai ah janya ngahmi kan ralkap pakhat in a ṭongmi a ke khat lam a nei nawn lo nih cu. Cumi in a ṭongmi cu raldo sal hi ka va duh ve, ka ke um lai sela a ti. I cu vek thotho in kan ralkap sungah khan a nau hmin hmangin a nau kha mit pahnih a caw zo i a nau hmin hmangin ral ra do sal, ralkap ra ṭuan sal mi pakhat um. Cun a rualpa hmin a hmang i ral a ra do peh. Ziangah hmin dang na ralkap hmin, hmin dang ziangah na pe lo. Ziangah himi cu kan ralkap ah um cia zo si ka ti. Anih cu ke khat lam a nei nawn lo i amah do ai ah ka rung do. Amah i ṭuan ai ah ka rung ṭuan a si tin kha in sim. Ziang tluk in si duh nung za si timi kha maw? Cu vekin kannih khal in a ṭuan thei nawn lo tu a liam ciami kan paralṭha pawl i hmin khal kan pu ding i kut nei nawn lo, ke a nei nawn lo mi kan ralkap a do peh duh rero tu hmin khal pu in ra lut in ralkap kan ra ṭuan ding i kan ram anmah i an rak ṭuan ciami kha rung ṭuan peh ding in hitawk hmun in ka run lo sawm duh hai, ka lungawi. Aw, si, diriam um zet, felfai zet in simi. Cun netabiknak ah te pakhat te ka run lo sut duh bet salmi cu ziang si ti le, tu hitawk i nangmah i na rak hmuhmi thotho. Himi thawn pehpar ihsin mina hi kan neimi pawl hi kan zoh tikah kum naute hlir an si, future nei ṭhehmi an si. Himi pawl hi ziangtin si nan tuamhlawm i an hmailam hrangah te maw? Ziangtin si khua nan khangsak timi kha sungkhat unau siseh, ralkap thar rak lut nangmi pawl hrangah siseh, hi vek te an thei cia le khi ralkap lut tla an ngam ding i, an phur thei ding i, an benefit tla um ti an thei si len, kan zate hrangah a ṭhathnemnak ti kan beiseinak si ruangah kan run lo sutnak si. Vale, lungawi. A si rori himi kan ralkap pawl hi kum no tete an si, hrekkhat cu kum upa deuh tla an um i innsang nei cia tla cu an um ko, fate nei tla an um. Curuangah kei cu ka fate ka cawm ṭul i tin ralkap ra lut lo. Kei cu cumi fapa fangkhat ka si ti khan um lo. Ram duhdawt tin khan rai hina an kut ke an ra pek kha cu si. I cu vek thotho in annih an dam lo tikah kannih in sibawi a cang thei bik in kanmah CNDF ralkap lawng hman si lo, kanmah ral in hung dopitu kan ralkap pakhat kha a lu ah sniper in an hnor ngah i kha khatin an ngahmi kha um. Cutikah Aizawl ah kha kan thlah, kan kuat i sibawi in a zoh tikah hinah cu kei cu ka ngam lo a si, hinak i hmun ṭha deuh ah feh ṭul in ti. Cutikah cun a lu sung kha operation tuah ding kha si thlang tikah khan ral, hinah le ral kan do rero, ral donak ah cerek mu budget le kha tam lawlaw. Cumi si hmansehla, hmun ṭha deuhnak ah vanzam thawn ṭha tein tawlrel in si sinin khami kan kuatsak i si kan kuhsak timi te kha sisehla. Cule, himi an dam lo i follow up tuah dingmi pawl khan um rero i cumi hrang khalah khan sumpai khal tam zet kan cem ko nain kanmah ram a duhdawttu, ram hrang i hna ra ṭuantu an si vekin himi cu mipi nanmah pawl i nan thawhmi thotho in si kan kuhsak rero a si timi le cun an hmailam hrangah himi Falampi hi kan neh zo si khaw i hna hi kan tundin salnak dingah ṭha tein kan ṭuan thei hrih lo i kan tundin sal leh tik a si ahcun himi ah hin kan ralkap pawl, anmah hi kan ralkap thotho an si. Cule, ralkap thlatin love gift nan rak pekmi sung teten khal himi hi kan pek peh vivo thotho a si timi le cule, inn hmun tivek le cun anmah i khansa chet tete a um leh dingmi, kan tundin ral kan neh hnu i kan tundin leh sal dingmi ahcun, anmah i yang ti ding inn hmun covo tete maw, Cule anmai an kut thiam thawn zirin, anmai an paihnak thawn le an talent thawn zirin himi hi an future hrangah ṭuan peh pi ding, fehpi vivo ding mi plan tete khal kan nei. Cuvek thotho in himi US pacang no i ka rualpi in in rak pehtlaih mi khal ah himi hi a tel, himi hi kan concern zet an ti, himi par khal ah tam zet ka lungawi i, anmah thawn khal in, yang ka ti ding, hmailam khal ah yang vek in si, mipi sung in tla idea ṭha ṭha nan nei a si le cu himi pawl hrangah hin, yang mi kan tuah le a ṭha thei ding timi khal kha ti kan fehpi ding i anmah pawl hi kan hngilh lo. Tu khal ah an love gift tete khal kha an umnak hmun ah kutke a hlan zotu pawl cu pek thotho an si timi te kha ka run rel duh, ka lungawi.